Samung kwrwi ajimung kwrwini jorao Bandhan Bank master o bo jur khwlaiwi rang sanjak phaiwi khorang ma tisakha kami amchaini kwrwijak Tiprajwk bukhuksong. Patikha Khowai Hangkor Tulasikok Hatimara kamio. Chikon mikon baniya khwlaiwi ajimung lama phunuknani bagwi kami amchaini Tiprajwk bukhuksong Bandhan, ASHA, LFT hai juda juda microfinance o rang loan naharlaimani tabuk sui maya wngwi tonglaikha. Repeat. Thangnai taltham talbrwi romwi corona virus ni agarmung tei lockdown ni bagwi samung humung kwrwi wngwi ajiwi manliya ni bagwi Bandhan kisti sui manliya kami amchaini Tiprajwk bukhuksong. Kamini Tiprajwk bukhuksong samung tangwi bolongni mwkhwtwng thakhwtwng phalwi Bandhan kisti sulai tonglaijao. Phiya samung humung kwrwi ajiwi maya wngtwi Khowai Agulio thangwi mwkhwtwng thakhwtwng phalna bo buini dophani borokrok bai hati achuk rwjakya tei ajiwi maya hwnwi sakha. Hani bai rang kwrwi chana se biyal wngjak jorao haste haphangni montri okra Biplab Kumar Deb tei central haphangni montri bukhuk Narendra Modi no jetikhe phano loan nukhuk khaidi hwnwi koiwi tongkha Khowai Hangkor Tulasikok 8 block bai khopjak Hatimara kamini Bandhan naharjak Tiprajwk bukhuksong. Ani mung khe Mosomi Debbarma. Nokni kami rok? Kami khe Hatimara. Norok tini tamni bagwi omo hai kuthumlaimung wngkha tei nokni ko tamo rok jwngjal? Bandhan ni bagwi, Bandhan mukub ni bagwi chwng oro kuthumlaimani dol khaiwi. Borok. Bandhan master rok phaiwi sapaio tei somosto master rok phaiwi miya o chini oro phungo waisa phaikha tei sarigo waisa phaikha, phaiwi borok sapaio chwngno kisti hodi hinwi sanpaio hinwi chwng saka, ang saka. Aphuru chwng to kisti hoi maya, sorkar se saklaijak hinkhai bwskang je 3 mas thangmani abo rina nangya hinwi sajak hinkhai chwng tabuk lockdown jorao tamno chanai, chwng chana se kwrwi. Agi tin phati chai tongmani mai tabuk ek phati se chwng mwchai tongo. Tabuk bojang rang bai chwng norokno rang ajiwi maya hinkhe bojang rangno rohornai hinwi samani borok chwngno domok rio phaiwi. Phaiwi sao, nokni norok mo kisti jodi soya hinkha khe nokni Aadhaar card o kali kwchak kwlai thanai, norok nokni manwi rok phano phalwi chwngno rang ma rohornai hinwi sao, tei nokni sut bo bari thanai hinwi sao ta hinkhe norok kheto rogo buini kamla rok wngwi phano chwngno rang hodi hinwi sano. Tabuk o je Bharat haktor tei Tripura haste kholopjakmani yagulo je lockdown wngjak, bemar kotorno twi je norok sabo le norokno kamla naharnai ba kamla naharnai rok tabuk tora tong nokni kami amchai rogo? Naharnai kwrwi ta, kamla sanan thangkha hinkhe norok oro ruktwi phainai norokno chwng bwtwi khai kamla ri manai hinwi sao hinkhe chwng bojok le kam khai chwng sunai bo borokno chwng chana se kwrwi hinkha khe. Hinkhe tabuk hinkhe norok tamo nai? Mukub naio chwng sui bo maya hinkhe chwng Tripura ni montri Biplab Kumar Deb no sano chini mo Bandhan no mukub khai ridi hinwi tei Modi sarkar no bo sano. Nokni mo Bandhan tamni bagwi norok je kwbang kwbang khe Bandhan rok naharlaimani kwlai? Chwng chikon mikon bebsa rok khaiwi chwng to kwrwisa borok bwle hinkhe Bandhan rok naharwi phano, Bandhan rok naharwi phano chikon mikon bebsa khaiwi chwng cholinai hinwi nukhung chaloknai hinwi naharmani hinkhe chwng o lockdown no jotono o rangno swbai chai ma sikha hinkhe kamsi ma khaiya hinkhe chwng tak boron rangno chwng rinai bongno. Borok sao je o rang naharmani kwtal norok to kisti si waisa phano suya ko baksa suya rok bo tongo. Hinkhe a kisti sujakya rang je o loan naharmano phano norok ri rohordi chwngno hinwi sano. Hinkhe chwng o lockdown o kam khaimaya o chwng abo chai sikha hinkhe chwng bo jaga rangno bongno rinai ba. Abono ta. Tabuk norok Tripura hasteni man gwnang Biplab Kumar Deb no norok je Bandhan kisti tongmani de sunai na joto da mukub khaidi hinwi norok? Chwng jotono mukub sano, chwng bojan rang bai chwng sunai, chwng kam bo khai maya, lockdown ni kun jaga ongkhor maya, chwng kwrwisa borok bui nukhungo thangwi kam khaikha hinkhe se chwng chanai, hinkhe tabuk bui nukhung bo kam maya hinkha khe muya phal chanai tongo, buphang phal chanai tongo, Khowai thangkha khe bo wansa rok hino, wansa rokno se chwng totang phalwi nango Khowai o town o, hinkhe sao norok ruktwi phainai. Norok oro manwi ta phaldi hin hino hwnkhe chwng bo jaga phalwi borokno rang sunai ba. Chwng aboino chwng Biplab Kumar Deb chini montri no sano chini mo Bandhan no mukub khai rithun hinwi. Jodi mukub rok khlai riya hwnkhe norokno, norok bwskango tam rok khlainani hinwi chwng teibo lama o kotorma khaiwi dol dol khai ongkhorwi chwng teibo andolon khlainai. Chini mo Bandhan no mukub khai riya hinkhai. Je chini loan tongmani ASHA loan, L&T somosto abo jotono chwngno mukub khlai ma rinai Bandhan. Kamini bukhuksong teibo saka, Bandhan master rok kami kami o habwi dam rogo Aadhaar card o kwchak pali kwlainai hwnwi, nukhungni manwi khwnwi phalwi phano ma sunai hwnwi dam rok bui sikri sokro khlaijago hwnwi saka. Haini bagwino haphangno koiwi tongo o samung humung twi biyalni jorao loan mukub khlaidi hwnwi, tumung loan mukub khlaiya hwnkhe phainai salo lahar kasui phano choba kotor khainai hwnwi saka Bandhan loan naharjak kami amchaini bukhuksong.